Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq vpǿí we nvmchvng maq dèni pvlacè nònggùn lu shvlam Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 7 ciq kèní 12 ciq vdùng taqkèní íe. Èrøtnøng wekvt namaq svng èzí daqnønge. Èlánøng wekvt lá èlún daqnønge. Nàkoknøng wekvt namaq svng ètána daqnønge. Kadø íe wani røt gǿí nø lú nòe. Láò gǿí gø lá lú nòe. Vkokngò gǿ svng gø tána daqòe. Nvcè zidòng røtshì ra ke lóng èzínøng we namaq kagǿ èv̀lnønge ma? Ngà røt ra ke ang svng bø̀ èzínønge ma? Vsvng mvgv́mrì namaqí dang nvcèrì kaq gømpaq shvlá èzínøng kèní nø muqlàng taqlap vl pè namaq nvpèí nø ang kaq røt rarì svng wemvdv̀mø té mvzán gømpaq shvlárì zí mvsháò ni ma? Wervtnø vsvng í namaq svng kadø wáalv́m èshòngnøng nìnø namaqí gø angmaq svng wedø tiqdvchá èwáanøng. Pwálv́m wani yalòng nø dvrá lòng nvng kàshvtuqshú kàrì taq shvngøt we mvshǿr shvniq íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzv̀ròng tòshì leq lúnnøng shvngbe svng pv̄m ra.